nang smain toro kyang puina legi do no ko chahi di sum nong sum hapsala kini adubu nahak su paisa tan na bayakte adagi nangi punsi da su growth tok ta bayaroi ko hana nang na leramba 2019 da leramba punsi do nang 2024 do same thing legi habra ko nang na hana mamang da thengnar ba mioi ba myam am leramgani adubu hujikti kadore nahak su mioi da bayade ko to toigum sung nahak ki punsi da su nang growth have nahak su pamgani ai su pameba aduna mainly akhoi hojik naha moi na akhoi na kai do yai have matamda number 1 ko nang na pamjaiba ko nang na angang ori kan nang na pamjar pa nang gi passion na ma sodam killer ngani ko adugi passion sina kana gumba ma mateng pangba ngambra na nang masidagi khanba hobiroba karigumba nang na adugi poto na sada leiraba ko nang na yamna pamjaba let's say nang football sanaba hare harseba adagi ko football sanaiba nangi nang na hande angar kana nang na football sanajar ko mayam do nang adugi mayam nangi journey do document toraga nang youtube to thagalen khalaseba no nang sum practice toro some hada let's say free kick haro penalty haro ko adagi long shoot or short shoot or simba mayam sinang sam sana tor ko matamda no modi sinang mipum khudimang nang khangnarakani ko aina su ko ai mentor ma khakna wari libigi ma je basketball gi khoi throw je amna ham de haik da yam di pam je basketball je adu ma dum nungti gi ham ma na hairam da throw adu matam na youtube te kam tane yeng bi de ba ko adagi ma tore journey je ma chahi ma tor muk tor ko matam di one day ko mayam na ma je khangna re ma sa gi throw lam do yam phajarak pa ko adai di ka dore mayam recognize tor budi now he's making ko $1 million hawkpa matamdadi mipum khudima journey je awaba ngatane nungai baje pa yarmoi ko hawkpada nungai taragadi ko na waba si ahalaman gi paw so koi hainadaba nateba si hainari neba so adu oi taragadi ko nahak no jik hawkpa matamda fail oibdo ki taragadi ko adu tawbior no business natra nangna changhaningi ba any field da ko hawkpa matamda fail oiba si mausa neba adu oja guru mai makhara taw taragadi nang adu ki matik yamna phawa mo oigani so everyone aina hajaningi ba point chamna mioiba amoina pobdi kariguma ama tawrogadi akhoi prithvi je no one day khoi thadokidone aina hingam da chahi kya hingideno ko lejarmi ba matam khrasidi aina ngamjari ba society da contribute toromge from my side or from my company SUR Academy. We love to help you to grow you in another level in your life. So thank you so much everyone, and I'll see you in the next video. Take care. Bye.